Ove godine navršava se 27 godina od genocidnih akcija Hrvatske vojske i policije, Bljeska i Oluje, koje sasvim sigurno predstavljaju najveće etničko čišćenje na prostoru Evrope posle Drugog svjetskog rata. Mi, Srbi Krajišnici, prognani sa svojih vekovnih ognjišta, sa Banije, Like, Korduna, Slavonije i Dalmacije, do današnjeg dana nismo dočekali ni privid pravde. Još uvek niko nije odgovarao za više hiljada ubijenih civila, isto toliko spaljenih kuća i 250.000 prognanih, među kojima smo bili moja porodica i ja. Apsolutno smo svesni da pravda za nas najverovatnije nikada neće ni biti ostvarena, budući da zapadni svet i međunarodne institucije nikada nisu zanimale srpske žrtve i naša stradanja, pa tako ni dvostruki genocid koji su Hrvati izvršili nad Srbima u 20. veku. Oni malobrojni Srbi koji su nakon rata uspeli da se vrate svojim rodnim kućama, ni danas nemaju gotovo nikakva prava. Moraju da kriju svoju nacionalnu i versku pripadnost i slobodno se može reći da su Srbi u današnjoj Hrvatskoj građani drugog reda. Međutim, postoje brojni problemi sa kojima se Krajišnici još uvek i ovde suočavaju, a koje jedna ozbiljna država, kakva bi Srbija trebalo da bude, može i mora da reši. U proteklim godinama različite vlade započinjale su više projekata i programa za rešavanje stambenog pitanja prognanih Srba, međutim, prema podacima i procenama Komesarijata za izbeglice, i u 2022. godini postoji preko 12.000 krajiških porodica sa ovim zaista ozbiljnim problemom. Prioritet države Srbije, umesto prihvatanja i naseljavanja migranata sa Bliskog istoka, mora da bude trajno i temeljno rešavanje stambenog pitanja prognanih Srba, tako da više nijedan krajišnik ne bude bez krova nad glavom. Takođe, često se javljaju problemi i prilikom upisivanja krajišnika u matične knjige i dobijanja ličnih podataka. Penzioneri iz Krajine diskriminisani su time što nikada ne dobijaju jednokratnu pomoć države, kao što je to slučaj sa svim ostalim penzionerima u Srbiji, a o problemima sa zaposlenjem, posebno populacije starije od 50 godina, suvišno i govoriti. Ono što posebno želim da istaknem jeste jedna velika sramota i nepravda ovog režima prema krajiškim ratnicima koji su do poslednjeg dana branili Republiku Srpsku Krajinu. Narodna skupština Republike Srbije 29. februara 2020. godine donela je Zakon o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i njihovih porodica, kojim nije priznat status boraca pripadnicima oružanih snaga Srpske vojske Krajine, koja je nakon zvaničnog raspada SFRJ, dakle posle 27. aprila 1992. godine, pa sve do zvaničnog pada Krajine 1995. branila srpski narod na tom području. Prosto je neshvatljivo da država Srbija ne priznaje više od 3 godine neprestanih krvavih borbi koji su krajiški ratnici vodili braneći srpski narod i srpsku zemlju od novog ustaškog genocida. Zato zahtevamo hitne izmene i dopune ovog zakona i priznavanje statusa boraca krajiškim ratnicima, ali isto tako i priznavanje ratnog staža za čitavo vreme trajanja rata, priznavanje vojnih knjižica i drugih pisanih isprava iz Republike Srpske Krajine i priznavanje statusa civilnih invalida rata. Nova snaga Srbije, čiji sam predsjednik, podržala je predsjedničku kandidaturu gospodina Boška Obradovića, između ostalog i zbog toga što je, za razliku od većine ostalih političara koji se krajišnika sete samo kada im trebaju njihovi glasovi, on svih prethodnih godina na svakom mestu, nevezano za izbore i predizborne kampanje, bez ikakvog ustezanja govorio o stradanju Srba u nezavisnoj državi Hrvatskoj, organizovao je brojne tribine posvećene Oluji i stradanju našeg naroda i krajnje otvoreno govorio o izdaji Republike Srpske Krajine od strane Miloševićevog režima. Ono što je najvažnije, on ima i konkretan program čijom realizacijom mogu da se reše svi ovi problemi o kojima sam govorio, ali i mnogi drugi koji i danas muče krajišnike. Zbog toga, dragi moji zemljaci, pozivam vas da na predstojećim izborima glasate za Boška Obradovića i Patriotski blok na čijem je on čelu. I na kraju pozdravljam vas dobro poznatim stihovima našeg velikog narodnog pesnika i umetnika koji u sebi nose veoma snažnu i važnu poruku. U krajini pravoslavne sveće
nikad niko ugasiti neće. Dok je Srba i Krajine biće, još rađaju majke obiliće. Hvala na pažnji.